We are confident that the measures that are now in place will enable us to end load shedding and achieve energy security. Mongameli Cyril Ramaphosa uthunethemba lokuba amanyathelo athathiweyo ukuqubisana nengxaki yombane aza kukhokelela ekupheleni inyaka kacimi-cimi kweli. Siyaxolisa sisi kakhulu ngento ehlele ngamini, silapha nje asonwabanga. Siyathembisa futhi siqinisekisa intobana nakurhulumente soze iphinde yenzeke le nto yenzekileyo. Uvele kokuqala namhlanje enkundleni umninikhaya Mvulo ojengenene ityala lokubulala ngokungenanjongo kunye nokuqhuba ngokungenankathalo kwingozi esube imiphefumlo emihlanu eMitchells Plain eKapa. Seized upon by Rowan Newman. He can pull the trigger from range and does. Oh! Maritzburg United nehlele encotsheni kwilog ye-playoffs ngomgqibelo iza kutyelela iCape Town Spurs kwindawo yesibini eKapa. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi urhulumente uqinisekise abemi beli ngobunzima baza kujongana nabo kwezi nyanga zizayo ngenxa yocimi-cimi wombane. Kodwa nangona kunjalo uthi urhulumente wakhe unethemba lokuba ungenelelo alwenzayo luza kunciphisa ulwamvila lwalo cimi-cimi wombane. Mongameli bephendula imibuzo ethe yavela kwingxoxo-mpikiswano ebibanjwe epalamente izolo kulandela intetho yohlahlo lwabiwo-mali yeofisi yakhe. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi ingxaki kacimi-cimi wombane kweli inefuthe elibi kakhulu kuhlumo loqoqosho kwaye ingumqobo nakubatyalizimali. Uthi uyayiqonda ukuba uluntu lugcobevu ngumsindo ngenxa yalo cimi-cimi, kodwa uthi malungalahli ithemba kuba liza kududuma lidlule aphele lo cimi-cimi. If one considers the work that is being done and the progress that is being made, as outlined yesterday by Minister Nkosiyensu Ramokgopa, it is clear that we have solid ground for hope. Umongameli uqinisekise abemi beli ukuba urhulumente ubila esoma ukuza nesisombululo kule ngxaki kacimi-cimi. We are confident that the measures that are now in place, including the massive new electricity generation capacity, will enable us to end load shedding and achieve energy security. Ukanti umongameli uthi ingxowa-mali ejolise ekufumaneni izixhobo eziza kuncedisa kwingxaki yamandla kweli iza kuba likhubalo ekuzeni nesisombululo kule ngxaki yombane. The funds will also come from government. This will enable government through an independent procurement process to source technical expertise to support the implementation of the Energy Action Plan. Loka Ramaphosa uphinde wayibethelela kwakhona into yokuba urhulumente wakhe wenza konke ekusemandleni ukusiphula neengcambu ulwaphulo-mthetho norhwaphilizo. Isebe lamanzi nogutyulo liza kusebenzisana nesixeko saseTshwane ukuqubisana nengxaki yamanzi ebangele ukuqhambuka kwesifo sotyatyazo eHammanskraal. Umphathiswa weli sebe Umnumzana Fikile kwintlanganiso nonondaba namhlanje uthe ukuqhambuka kwesi sifo kubafundise isifundo ngokuthabatha amanyathelo akhawulezileyo. Umphathiswa wamanzi nogutyulo Umnumzana Fikile benentlanganiso nonondaba namhlanje ukucacisa ngentsebenziswano phakathi kwesebe lakhe nesixeko saseTshwane kwilinge lokulwa nengxaki yamanzi eHammanskraal ebangele ukuqhambuka kobhubhane wesifo sotyatyazo. We need cooperation in water, in both management of water resources and in management of water services. We must agree that water would run across borders, sometimes through borders of 3-4 countries. Okamchunu uthe ukuqhambuka kwesi sifo singalindelwanga kube sisifundo esibavula amehlo. If it were not for the deaths that have taken place in Hammanskraal, 23 of them, I would have said I'm quite happy that we are getting to this journey, DWS and so on. And it offers us great lessons in terms of how we should approach things in future. Kanti usodolophu waseTshwane Umnumzana Spring uthi esona sizekabani sengxaki yamanzi kukuba
iziko elicoca amanzi Rooiwal alisakwazi kumelana nomthamo yaye besisixeko abanayo imali yokulilungisa. The Rooiwal wastewater treatment plant has reached its capacity and we don't have the money or the expertise to fix it quick enough. Ukanti abahlali bakwathenjiswe ngokuqhubeka benkinkishelwa amanzi wamatanki de kube nguMatshi wonyaka ozayo. Ukanti usosiba jikelele we-ANC Umnumzana Fikile Mbalula utyhole iDA ngorhwaphilizo ukuthethe oku ngethuba etyelele eHammanskraal nalapha tyhole amagosa esixeko saseTshwane ngokuba nkone zimali zabarhafi beloMzantsi Afrika basemagunyeni kudala bengayazi imvelaphi yongcoliseko lwamanzi kungoku nje basahla amahlongwane ephezulu izizathu ezibangele ukuba zingananzwa izindululo ezathatyathwa kwiminyaka egqithileyo ukunyanga ungcoliseko lwafumaniseka emanzini. Aboshishino lwezithuthi ezithwala abantwana besikolo eKapa bacela uxolo kubazali babantwana abasweleke kwingozi esube imiphefumlo yabantwana abahlanu kule veki. Umqhubi ojongene netyala lokubulala ngokungenanjongo nokuqhuba ngokungenankathalo uvele kwinkundla kamantyi yaseMitchells Plain okokuqala namhlanje. Liqaqobana abantu abebephethe amaphekepheke ngaphandle kwenkundla yaseMitchells Plain namhlanje bambi bevelana nomnumzana mninikhaya Mvuli ngethuba evele okokuqala enkundleni ngetyala lokubulala ngaphandle kwenjongo nokuqhuba ngokungenankathalo. KuLwesibini isithuthi ebesibhexeshwa nguye sohlobo lwebhaki sintlitheke ebhasini kwasweleka abantwana abahlanu. Egameni lakhe oogxa bakhe kwishishini lokuthutha abantwana besikolo bathe ngxe ebazalini. Siyaxolisa sisi kakhulu ngento ehlele ngamini, silapha nje asonwabanga. Siyathembisa futhi siqinisekisa intobana nakurhulumente soze iphinde yenzeke le nto yenzekileyo. Bathi ukuba urhulumente angabinza ngenkxasomali bangakwazi ukuthenga izithuthi ezisemgangathweni kuba bakolu shishino ukugxotha ikati eziko. Sisebenza ngezi bhaki, asinamandla othenga iteksi, sizama ukubheka eziteksini. Uba bangakona indlela yeteksi ngesisebenzisa iteksi. Qha ke ngoyinto ekhoyo okwazi ukuyisebenzisa ukwazi ukubeka isonka etafileni. Ityala limiselwe umhla wesihlanu kuJuni nalapho ummangalelwa ezawufaka isicelo sebheyile. Kukwavele nokuba umnumzana Mvuli lo wayekhe wafunyaniswa enetyala lokudlwengula ngo-1992. Masive izimvo zenu ngeli nqaku. Yini abantwana abangaka amadoda abasebancinci kangaka bavele baphuma imiphefumlo ngenxa yabantu abaphula imithetho apha ezindleleni? Mababanjwe kwenza umzekelo ngabo ukuze nefemeli yentsana ixole. Yayintlekele embi ke le ngozi. Yini abantwana uhlala baphulukana nobomi babo ngale ndlela? Ukuqhuba ngokungenankathalo umsasazi kuko okungunobangela weengozi ezininzi. Yiyo loo nto kufuneka umthetho udlala indima yawo. Sithi nxe kwiintsapho ezithe zaphulukana nabo bantwana. Kudala kuthethwa ngeveni ezithutha abantwana esikolweni uba maziyekiswe. Umqhubi yona makaye enkundleni befana uba kwayena uyavalelwa irongo lento ayenzileyo. KuFacebook usamkelo Semlatakisa uthi kudala kwathiwa imoto ezifana nezikhenkqe azifanelanga kuhambisa abantwana besikolo. Qhube makaphendule enkundleni ngesenzo sakhe. Unikwanto Omkhanya uthi lo mqhubi befanele ukubhinqiswa ilahle kwenziwe ngaye isifundo inkundla kuba sanele zezingozi zenziwa ngabom yonke imihla utsho eSentabankulu. Umthombeni Duma Bhuqa uthi embi leyo ba naye ephulukene nomntwana wakhe obekhwele kuyo yona le bhaki naye uxhelekile ngaphakathi. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp nengu-071 670 2548. Abaphathiswa bemicimbi ezangaphandle abaphuma kumazwe angamalungu e-BRICS bagalelekile kweli sebazimasa intlanganiso ebibanjelwe eKapa. Le ntlanganiso ingabulazigcawu yengqungquthela yoomongameli bamazwe e-BRICS neza kubanjelwa eRhawutini ngenyanga ka-August. Umphathiswa wesebe lezobudlelwane namazwe ehlabathi uGqirha Naledi Pandor kuyochophelele intlanganiso kwaye uthi eli liziva linelunda kokusindleka le ntlanganiso. South Africa is honored to chair our BRICS partnership for the third time since we were invited to join BRICS in 2010.
And this is a role that we take very seriously as we regard BRICS with great admiration and support. South Africa chairs BRICS this year under the theme BRICS and Africa, Partnership for Mutually Accelerated Growth, Sustainable Development and Inclusive Multilateralism. Our vision of BRICS is for our partnership to provide global leadership in a world fractured by competition, geopolitical tension, inequality, and deteriorating global security. I-COSATU ithi beyimbumba kanxantathu bayixhasa nxa zonke i-ANC kulonyulo lonyaka ozayo. Umongameli we-COSATU unkosikazi Zingiswa Losi uqhube wathi bayavumelana noMzantsi Afrika bexhasa ikhwelo lamazwe asentshona lokuvalela umongameli Putin wase-Russia. Kwinkomfa nonondaba bibanjelwe eRhawutini namhlanje, unkosikazi Zingiswa Losi ephelekwe ngoogxa bakhe kubunkokheli uyibethelele eyokuba bavumelana ngamxhelomnye noMzantsi Afrika ekubeni bangavumi ukununuswa ngamazwe asentshona ngema bakwenze kumba orhanqe umongameli Vladimir Putin wase-Russia. We support our government on its position of ensuring that South Africa remain a country that retains its sovereignty. President Putin is a country. He's not hiding from anyone. You choose to wait until he leaves his country to come to another country and you want to arrest him. Ukwaqinisekise abagxeki ngelithi bekunye ne-SACP abathandabuzi ngenkxaso engagungqwanga kwi-ANC kunyulo lonyaka ozayo. In the CEC, we spoke about us preparing for the 2024 elections in support of the ANC for its total victory. Le nkomfa ibikwadakanga izinto emazenziwe ngomasipala ukuphucula uhanjiso lweenkonzo oluqhwalelayo uliwe norhwaphilizo. Igqwetha likagqirha Nandipha Magudumana u-Advocate Anton Katz uthi lo kaMagudumana wabuyiswa ngetshova ngamagosa eli yaye kwakhiwe iyelenqe ngamagosa oMzantsi Afrika edibene nawaseTanzania ngelixa isebe lezekhaya lisithi ukubuyiswa kwakhe yaba sisigqibo sabasemagunyeni waseTanzania njengoko wayekwalelizwe ngokungekho mthethweni. Bekuqhawuka unobathane namhlanje enkundleni ephakamileyo eBloemfontein eFreystata. Igqwetha likagqirha Nandipha Magudumana liyaziphikisa ingxelo zokokuba kwalandelwa inkqubo esemthethweni xa kubuyiswa kweli uMagudumana noThabo Bester ngethuba bebanjwa eTanzania ngo-April. That this deportation from Tanzania was a disguised extradition in the sense that it was collusion between the South African officials and the Tanzanian officials, where they tell your lordship it was an agreement to deport. Abezogcina umthetho kweli kuquka igunya abantu lezotshutshiso nebutho lamapolisa bathi okaMagudumana noThabo Bester abazange babanjwe ngabo koko babanjwa ngamapolisa aseTanzania. She and one Mr. Thabo Bester were arrested by Tanzanian police officials in Tanzania because they were there illegally. They entered that country illegally. Ukanti isebe lemicimbi yezekhaya lona limile kwelokuba okaMagudumana waxothwa eTanzania yaye isigqibo sokugxothwa kwakhe yayisisigqibo sabasemagunyeni baseTanzania. Tanzania made sure that there is a handover process at the airport to the High Commissioner, from the High Commissioner to the Department of Home Affairs. That was a decision not made by South Africa, but a decision made by Tanzania. Ukanti umbuso uza kuphendula ngoMvulo weveki ezayo. Masiphosa amehlo sibone kuba zivale njani ezoqoqosho.
Maritzburg United liqale kakuhle iphulo layo lokulwela ukuhlala kwi-PSL ngethuba ibetha i-Kaizer Stars ngamanqaku 2-0 kumdlalo wayo wokuqala we-play-offs e-PSL nobubanjelwe kwibala iHarry Gwala phezolo. Kungoku nje i-team of choice nanjengoko isaziwa i-Maritzburg United ihlele encotsheni kwi-log yezi-play-offs kwaye ngomgqibelo iza kutyelela i-Cape Town Spurs kwindawo yesibini eKapa. Seized upon by Rowan Newman. He can pull the trigger from range and does. Oh! It's a glorious goal. Amanqaku amabini afakwe nguRowan Newman kwisiqingatha sokuqala salomdlalo ayithathile iMaritzburg ayibeka kwindawo yokuqala kwilog ye-play-offs ze-PSL. Kodwa umqeqeshi weMaritzburg United uFadlu Davids akaxolanga indlela adlale ngayo amakhwenkwe akhe kwaye uthi kuza kufuneka anyuse igawusi xa etyelele iCape Town Spurs ngomgqibelo. I don't like this mentality. It's not good enough. You have to score the third. You have to be really ruthless to be able to, in your dominant period, score the third, score the fourth. And this mentality has to change if we go to Cape Town now against Cape Town Spurs. This is a huge shift we have to make. Kulindeleke kutaka inhlanzi kulomdlalo wangomgqibelo nanjengoko mabini lamaqela ezintandane zokuphumelela ezi-play-offs. Become a little bit unpredictable. That's the thing. We can go long or we can play football. And I think that's the important thing with this squad. We've got variation, we've got options, versatility, and I think that can go a long way. Maruna to the back post. Fantastic. Ukanti lo mdlalo weMaritzburg United neCape Town Spurs uyaqala ngentsimbi yesithathu emva kwemini ngomgqibelo kwibala lase-Outlawn Stadium. Thabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Enkosi kakhulu kuwe mamqwathi apha edeskeni yendaba. Ndiyakubulisa Mzonsundu ekhaya, ndikwamkela kaloku apha ke kudesika yemozulu. Kama lam kweli kuthabile umamvelase wakwa Makhaphela bethuna nantsi imozulu. Masivule mbukelo wama ekhaya phaya eMpuma Koloni eMonti eMndanzane ngama-23 lezulu nje elihle phaya ngemva kwemini ngomsakala kusenjalo naseGqeberha neziphaluka ngamafunja nje phaya ekuseni ngo-22 degrees. Kanti yona imeko phaya eFree State eBloemfontein ishumi nje esikhathi sesithandathu kusacwengile kakhulu Mzonsundu apha ekhaya kakhona kube njalo ke naseSasolburg kanjalo ngo-19 degrees naye osemhle kakhulu phantsi yonke laa mini yangomso. Hamba namhlanje phaya eGauteng eJohannesburg eThembisa naseSoweto ngo-19 degrees naye sachonge kamnandi phaya ngorhatya lwangomsakala kusenjalo eVereeniging ngo-20 degrees. Kanti imeko yenjenje phaya KwaZulu Natal eThekwini ngama-21 kusazola nje kamandi phaya ekuseni ngomso kanti urhatya futhi le meko isafuna kanjalo phaa komgungundlo futhi neziphaluka ngo-21 degrees naye embukela ngapha ekhaya usazole nje kamandi kwasekuseni ngomso. Yona ke imeko phaya eLimpopo ePhalaburo neziphaluka ngama-28 izulu elihle nje kakhulu phaa ngorhatya lwangomso kanti kwafana kwakhona phaya ePolokwane ngo-24 degrees naye usemhle kakhulu. Yona imeko phaya eMpumalanga eMbombela neziphaluka ngama-20 nje khatshwa sisixhenxe esicunge kamandi phaya kwasekuseni ngomso kanti iyafana ke le meko naphaya eSekunda ngo-18 degrees naye ucwengile. Ukanti yona imeko phaya eNorthwest eMahikeng ngama-25 kusabuzole nje kamandi phaya kwasekuseni ngomso kube njalo mbukelo napha ekhaya phaya eRustenburg ngo-24 degrees naye akabi kwahlaba. Ukanti yona imeko phaya eNorthern Cape eKimberley ngama-20 asaphole kamandi phaya ezole kamandi phaa ngorhatya lwangomso kanti iyafana ke Mzonsundu lo meko naphaya eArpenstein ngama-20 ekhatshwa sisihlanu esisibekele kakhulu phaya ekuseni ngomso. Kanti yona imozulu phaya eNtshona Koloni eKapa ku-17 degrees wamathontsana nje ezantshizane phaya ekuseni ngomso kanti siyayiqukumbela imozulu ngeGeorge ngo-20 degrees naye Mzonsundu usibekele. Mna ndikuqhuda nengoza bethuna zithele kangaka xesha elimyoli. Singafumana lamanqaku namanye kwiqonga lethu leYouTube ngomso xa bethu bazawuthi izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu kamnandi.